So hello everyone, hai lam sukan YouTube channel jinai chongnai no. So tini gangkai kono delivery rok krai. Abo nuai holo freshers program tong onek nawo. Oke tini ajaga thanai. So tini biti to bisi logla ar thangai program rok mama hai rok dancing rok tongnai kisa masing jorani masalai kisa kolom dir khigla hai dan belek kesami tonga. Freshers program rok mung ya balokha. Wajagi college tong pro freshers so enjoy rok khamane ke mung ya balokha. अच्छा Kinian bondo hiyak yen thanga bo kisa hai rok khair gato ei koyango so one block nai chong di skip khai oi kene hat jabo orang tone re khada tone di program pai firmai tong kya so guys tini ni vlog asa jarutoi nongkha so noran video na saja kan keba na chuza kan keba like comment subscribe ambai tei horka